Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tayo rugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti masakbayan ni Tino. Masirib ni Tinong ubing, ngem naluko ket isuday ta ti pagparparikutan ken kuana ti inana. Iti edad na asa nga 12, adon akalukuan ti kabaelan na nga aramiden. Karamanen dita ti agala iti di nakukwa ken ti agulbod. Kanayon a maibabain ti inana, gapo iti naalas nga aramid na. Ngam kasla di na ipangpangag dagiti balakad ti inana kan kuana. Iti maysa nga aldaw kan. Anya ka di manen ti inaramid mo, Tinong. Di nakadilat ta ipangag kadagiti pamagbagakan ka. Apay aya? Anya man ang tinaramid ko aya, nanang? Kat no pinangur mo ka no giaso ni Tata Sebio, na imbag ta saan anapurwan di taraken na. Kasano? Kat di namat nga may nipagod. Agkamat, iso pinangur ko na. Ay, apo ka mo, tanak ko. Kasano no napurwan di taraken na nga aso kat natay. Anya nga iti aramidem. Di nakila ko kadamang kanur asanger, tapulutanan da. Anya? Ay, nagalasan ti kasta arason mo, Tinong anak ko. Ibagbagak lang ti agpaiso, nanang. Talaga kasta ti aramidek, no bilang ta napatay ko di aso ni Tata Sibyo. Ilakok, akadagiti bartag, tapno madaanak pa iti kwarta. Anya ti may padamag mo kanyak, Pilipos. Napatag-arena engkantada. Talaga asabali ti ugali di ubing amortal, nga agnagan iti Tinong. Awan kadilat ta, ti panagbaliw na. Awan Apolos, napatag-arena engkantada. Narigat no saan amatubngar day di amortal. Sigurado nga agbalin to aparikot ti kagimungan. Madaydayaw arena. Jack itulok ama inayon pay nga agbalin aparikot ti kagimungan ni Tinong. Dakas launa yan ti lubong. Iso anasken amalapdan ti naalas nga ugali jay mortal nga ubing. No anya man ti ibilin nyo kanyak. Nakasaganak amang tungpal, madaydayaw arena engkantada. Nasaya at no kasta, Pilipos. Iso nga agsaga na kalaang. Inungtanak ni nanang. Gaputan nagipulong nila kay Sebyo kunwana. Balsek day siya lakay. Kitak man no, dapay maaramidan nila kay Sebyo. Basol na matlang ti amin. Tadi nang imin ipagod di aso na. Kalpasan na. Nagipulong kit din itinak. Gapo iti panang pang-ur ko iti aso na. Agalmad kanyak day talakay. Day jati tarakan nila kay Sebyo. Ipurwak ko iti ayan natin sa ganak at tinapay. Madda sa bidong na. Nagsarda nga nagtatawal ti aso. Linamot tan ti tinapay nga da sa bidong na. Sigurado matayan ti tarakan nila kay Sebyo. Madadagi ti tanod. Itantan ko pa ila ti plano ko nila kay Sebyo. Pumanaw akat dito yun. Yak amuno anya ti sawak anak ko. Apay ka di man ang nanang. Natayan jay aso ni Tata Sebio. Ket ibagbaga dagiti dadduma nga amangan no adda pa kainaigan ti panang pang-ur mo idi na minsan. Nagadulakit nga mudan. Apay nga siyak ti pabasulan da. Gaputan na pasakitam di tarakan ni Tata Sebio. Imposiblimat nga da pa kay naigan ti panang pang-ur ko ah. Anya nga iti amu tayo. Amangan no nasa malaan di aso. Iso adi da kumamot pabasulan ah. Awan ti pakainaigan ti panang pang-ur ko. Iti panakatay aso nila kay Sebyo. Talaga gayam amalaksid analoko. Naulbod pa'y ni Tinong.
Talaga asaan ang maliklikan nga agbalin a parikot ti kagimungan no dumakkel. Kat dayta ti saan ko nga itulok. Tadakas launa yan dagiti mortal nga agindag dito'y lubong. Nasken nga itapay laang. Matubngaran tinaalas nga ugali ni Tinong. Kat addan na panunot ko nga aramidan. Barang numabawing ko pa'y ti kinaloko dayta amortal nga ubing. Dimtengan ti kundaway. Aramida kundi panggap ko kanila kay Sibyo. Tapno dagong gunana. Awan to lakit di ti mamu. Talaga ano nabiskan, Tinong? Asino ka? Di nakamam mo. Ngamsi ka. Am-am mo kaunay. Anya? Oy, asino ka man? Di nakabayla na butbut ngayon. Sana ka mabutangkan ka. Amok, ngamsakbay nga agpungtot ka. Ipakat ko pa'y tipan nakabalin ko. Tabarang mawaknitan tinaganos ken nakulaapan a panunot mo. Kumusta tinatulnog a buyot ko? Mayat-mat, boss. Awan ti parikot. Naragsak ka kaditintad ko a bonus mo. Wan, boss. Ayos. Nagaduman ang ti kwartak. Ama mo nakmatan, Tinong. No kursunadak ti trabaho ti tao. Talaga saan ko abay-bayaan. Amok na ita, boss. Isungarod nga aramidak ti amin akayat mo. Tapno agtalay na ti panagtalag mo kanyak. Nasayat no kasta, Tinong. Boss. Kasano nga rodan? Agpakadak pa eh. Sige, Tinong. Ket no paayaban ka. Adda ka kumadagos, ha? Matungpal, boss. Nagtaor ka talagaan niya, Tinong. Talaga mat ngamin. Mas dawak nga rod kan ka. No apay anibos ti kayat mo. Ket adak mat. Sika talaga. Di mo kunaan a kursunada nakmat. Iti dayta kapindas mo. Maaglaang tisan nga gusto kan ka, Lisa. Agpayso? Talaga mat. No kayat mo. Panawantan ni boss. Saan, Tinong? Kasapulan ta ni boss? Baknang ni boss. Kat sigurado ang mairanod ta iti kinabaknang na. Lisa? Iso asaan arumbang a pumanaw ta iti poder na. Agtalinag ta iti poder ni boss. Tapno mairanod ta iti kinabaknang na. Tinong, adda madmadlaw ko ken ka. Anya dayta, boss? Kadagiti napalabas ngal daw. Ket kasla nasukir ka. San boss? Anya kumaga po asukiran ka? Sigurado ka? Un, boss. Agtalinada ka na tulnog kan ka. Nasayat nga rudno kasta. Ada ka di paaramid mo, boss. Rawampay. Nga magsagana ka lang. Tama nga no adda pangibaunakan ka. Un, boss. Nakasagana ka kanayon. Anya ti aramidam, Tinong? Takawag amin dito yung kwarta ni boss. Kalpasan na. Pumanaw tan, Lisa. Anya? Makaamu ka no di ka sumurot kanyak. Basta siya. Apaman ang maakukos ko ti kwarta ni boss. Pumanaw akon. Saan nakasumurot kan ka, Tinong? Makaamu ka. Kunaktupay ka tatraidor ka, Tinong. Ha? Boss! Saan kagaya mamapagtalkan? Isuanas ken amapukaw ka. Pinaturungan dak iti paltog, boss. Saan? Saan da kapatayan? Kasyandak! Saan da kapatayan, boss! Pinatay na ka din ni boss ko? Wan, Tinong. Kat saanan anasarakan ti inam ti bangkay mo. Iso analaos ti ladingit na. Anya? Impakitak ken ka ti masakbayang tapno ammo. Saan? Diyak kayat timatay tinasapa. Mabutangak. Nukas ta nga ron. Anya ti rumbang nga aramidam. Ha?
Kayat ko amangagankan ka, Tinong. Anya ti amom arumbang nga aramidam. No, agsingsing putak ka di. Kat maya dayawak itikas di apagteng. Sigurado dayta, Tinong. Tano agsingsingpot kan, agtalinaad kamat itinalintag adana. Maya dayo ka iti dakas, kang runaanan iti paggan. No, sino ka man? Agyaman akin ka. Diyak kayat ti matay tinasapa. Isungag balbaliw akon. Ikarik. Namnamaag dayta nga ingkarim, Tinong. Sapay kuma tatong palan. Tungpalen nga tanitinong tiin karinakin ka. Napatag arena inkantada. No di na tong palan, mapasamak timpakitak kan kwa na amasakbayan na. Napatag arena? Ngam no tong palan na ti Karina, mayadayo iti paggan. Sapay la kuma. Tadi na sayangan ti gundaway ana ipaikin kwa na. Rumbang laan. Ala, Pilipos, mapan mo manan paliiwan ni Tinong. Tapno maamuan ta no agtungpal iti Karina, wenno saan. Nanang, nakadalos ko nakasakdo akon. Tinong anak ko, masakit ka kadi? Ala ni Nanang, saan? Tinulungan ka lang kadagiti trabaho dito'y balay. Tamakita kat nabambanog kan. Anak ko? Di kagdanag, Nanang. Sana kung ngagbalin na subag. Diyak kayat ti maisagmak, dudumak kilak. Isungay tapay laeng. Agsingsing pet akon. Kat ikarik, Nanang. San kan ngagparikot pa'y kanyak? Tatalagang ngagbalin akon anasingpet nga anak. Tinong? Nupay mas daaw ti ina ni Tinong, nalaos ti panagyaman na iti namarswa, gapo ta nagbalbaliw anamimpinsan ti anak na. Nasdaaw met dagiti kalugaran ni Tinong, iti nakita da, apanagbaliw na. Ngem saan dalatan nagtagtagari, kat sinuportaran da daytoy, iti panagbaliw na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.